Haleluya. Nesisarav le Devleske ke aresli ži karing tute kadia CD, ai vi kadala džilia me pačav ke kerde buči ane amaro ilo, ane amaro traio, ai prezensia le Devleski si akana amensa. Numa adžes manglemas tu, muro phral, muri phei, te kamesa, te thos mai tele, te kovliares svako glaso kolo tutar, ai te kames te thas kan ka glaso le Devlesko. Adžes o divano kai kamav te phenav tuke si so kerda ma o Del te aliarav ane kača vremia, ai ane kadia vremia kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei, ke khangeri nakhel o ultimo thaito, time, o vremia, mai anglal sar te boldel o Kristo palpale pala peski khangeri. Aven putras e vorba le Devleski, kamav tusa te džinav ando 2 Timote 3, verseto 1 ži andel 5. O apostolo Paul del duma ka pesko terno Timote ai phenel leske: Timote, te žanes ke ane l džesa le pasledni kana getona le džesa, si te avel vremi phare, thaito, time pharo. Ašun, sar sluga le Devleski kamav te phenav tuke o čačimos. Kamlemas te phenav tuke ke sa mišto avela, ke sa šukar avela. Numa ande kača vremia, e khangeri trail, e vremia e phari, mai anglal sar te boldel o Kristo palpale pala ame. Eta dikh, či sičarav tu khanči nevimos. Astar čo TV, de jak či televizion, ai dikhesa ke e lumia či mai dela ano gor, e lumia ma nai la solution, ma nai la solution. Phares le manušenge te train, phares, trudno, difisil si le manušenge te han, te pien, trudno le manušenge te len pengo lov, trudno le manušenge te arakhen sastimos. Ma nai easy, ma nai vušoro, ma nai sar sas mai anglal, svako buči kai kerdžol, kerdžol mai phari. Adžes phares si te ankles avri ana čo kher, adžes trudno te žas ka či familia te dikhes la, adžes vi phares, trudno aresli vremia te žas ka čo manuš ande špita, ande bolnica, ande spitali. Diam ane ek vremia kai našti mai trail o manuš sar sas mai anglal. E lumia parudžili. O narodo, e kompania parudžili. Či mai arakhes pačamos, či mai arakhes kamimos, volimos maškar le manuš. Ai kado si so phenel e vorba le Devleski, ke ande l pasledni džesa si te aven vremi phare ai nasul. O Kristo phenel ande vorba le Devleski, Lukas 18, verseto 8: Kana boldava palpale, mai arakhava pačamos? Ai kado si so pušel o Kristo peska khangeria, ke ane kadia vremia e phari, e trudno, ma nai manuš kai pačan. Na ke nai Del, numa manuš kai či mai pačana ke sai mai kerel o Del vareso. E khangeri meklia peske vast tele, ai ma nai ame manuš kai rudžin. Ma nai ame manuš kai pačan ke sai mai kerel o Del vareso. Ma nai hope, ma nai nediažnja, ai svako manuš daral ke či mai anklel avri ana pesko problemo, dia e khangeri ane apostazia. Kadia si e vremia kai mekel o manuš o pačamos. Numa avilem te prečov tuke, te phenav tuke, khangerio. Čo Del o žuvindo, čo Rai o Kristo phenel tuke: Vušči, khangerio, na dara, ke me sim tusa ande laše džesa, ai haleluya, vi ane l džesa le mai phare, le mai trudno, ai kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. So si impossible le manušeske, si possible le Kristoske. Haleluya. Muro phral, muri phei, vazde čo šoro, vazde če jakha karing o Del o žuvindo, ke avel te skepil tu, avel te žutil tu, ai te del tu pesko vas. Žas mai angle, ai dikhas so phenel e vorba le Devleski, ai phenel o Paul ke ane l pasledni džesa le vremi le phare avena manuš kai lengo ilo avela zuralo, lengo harakteri avela parudo, si te aven manuš kai si egoisto, kai si selfish, e lumia, o narodo si te del ane ek baro egoizmo. Kamav te sikavav tuke če egoista sar avel o manuš, kana dikhel pe ando danger, kana dikhel pe ando trudno, sa peske lel, sa pe peste dikhel. Ai či mai hal le griža ana ka aver manuš. O egoizmo, o selfish, dia ane svakonesko kher, adžes svako peske, a o ka aver sai hail. Ai phenav tuke mai bari, ande khangeri si ame manuš brigome, nasvale, dukhade, kai daran ke či žanen so avela lenca teghara, ai nai le khoni kai sai vazdel le, nai le khoni kon te rudžil pe lenca. Numa nai kado so sičardia ame o Kristo. Či trubul sar kadala manuš te avas. Sar kodo ilo kaj si egoisto, selfish, peske korkoro. O Kristo phenel ande peski vorba: rudžin jekhe kavreske. Žutin jekhe kavres. Vazden jekhe kavres. O Džan 13:35 phenel e vorba le Devleski kadja. O Kristo phenel: Kadja prižarena e lumia le manuš ke tume san mure. Kana? Kana avela tume kamimos. Kana dičhola kamimos, volimos maškar tumende. Arakhas vi jekh dujto manuš kaj phenel e vorba le Devleski ande l vremi le phare. Aj phenel ke le manuš kamena maj but, volina maj but o lov sar le Devles. Le manuš avena astarde, phangle ka lov. Aj phenav tuke savo semno sikavel, phuril ke amburimo ilo la khangereako astarďilo ka lov. Kana či maj das vremia ka rudžimos pala lov. Kana či maj das vremia ka khangeri pala lov. Kana či maj das vremia, thaimo le Devles pala lov. Kana vušťes kodale gindosa, aj vi kana soves kodale gindosa. Ande kado thaimo, thajto, pharo, o lov, o biznes čhordia e vremia la khangereaki. Kamav te phenav tuke vareso, moro phral, mori phe. Me či sim kontra karing o lov, aj či o Del nai kontra po lov. Kamav te phenav tuke vareso, si ma jekh Del kaj svincol, si ma jekh Del kaj žutil, si ma jekh Del kaj del ame o maro te xas svako džes. Numa ašun, kamav te thos kan mišto ka kadja vorba. O lov si jekh laši sluga, numa jekh čoro, jekh nasul gazda. Kana o lov si čo servitoro, si laši buči, ke servil tu, žutil tu. Numa kana kerďol o lov čo birevo, čo gazda, atunči si jekh problemo. Ke čhorel amari vremia, lel amari vremia. Aj dikhes maj palal, moro phral, mori phe, ke e griža le lovengi, o gindo le lovengo, la o than katar o gindo le Devlesko. Aj lokores bitajlaras, durjuvas katar o Del, durjuvas katar le phral, aj durjuvas katar e khangeri. Ando Marko phenel o Kristo: So mol, so del jekhe manušes te niril sa la lumia, numa te xasarela peski anima? Aven thas palpale ando pervo than, po pervo placo le Kristos ande amaro trajo. E vorba le Devleski phenel ando Mateo 6:33: Roden maj anglal, roden pervo e amperecia le Devleski aj lesko čačimos, aj sogodi trubula tume, avela tumenge dino. Aleluja! Maj angle phenel e vorba ke si te aven manuš kaj si fanfaron, boasters. Manuš kaj kerena anda jekh džela vaj anda jekh buči maj bari sar so si. Mek ma te phenav tuke sar. Tala ke tu čhindan tuke jekh matora, jekh mobili, vo čhinda jekh fjalo, numa leski maj laši. Vo phenel ke maj but dželi si ande late, ke maj zurale žal. Vaj ande jekh divano, tala ke tu ljan 10 teljara, vo la 100 teljara maj but. Vo žanel sa, vo prižarel sa, vo žanel svako džela maj anglal sar te phenes leske. Aj te ašel mišto anglal manuš, sikavel ke les či trubul les khanči. Kamav te dav tusa duma pa spirituel, žanes ke si ame manuš sa kadja, numa ando spirituel fanfaron. Kaj phenen penge ke le khangeriake, kaj phenen penge ke le kristianurea, kaj phenen penge me rudžima, me le Devlesa sim, me muro kher lo ando Del. Numa lengo trajo phuril, ke sa so phenen penge mosa, či trail les ande pengo trajo. O Kristo phenel kadja: Tume preznain ma, luvudin ma tumare mosa, tumare vuštenca, numa tumaro ilo lo dur mandar. Žanes, le Devleske maj mišto si kana jekh khangeri phenel peske kovli, sar jekh khangeri kaj phenel peske ke la zurali, numa či dičhol fruta ande lako trajo. Ke maj mišto si te phenas amenge: Devla, kovlo sim ande muro trajo kristianisko, sar te phenas amenge zurale. Aj kodo kaj preznail pe kovlo, o Del vazdel les, o Del žutil les, o Del del les zor. O apostolo Paul phenel: Kana sim kovlo, atunči sim zuralo, ke tu san, Devla, muri zor. Maj angle phenel e vorba le Devleski ke si te aven manuš kaj si proud, arogante, manuš kaj dikhel pe maj opre, maj bari džela sar pesko phral aj peski phe. Adžes manuš dikhen pe superior, maj opre, maj vuče katar kolaver. Numa kacha buchi musai mange te phenav, janes so andia? Andia la khangeria te na mai dikhel, te na mai lel sama po mai kovlo, po mai tele, po mai perado. Sostar? Ke ame dikhas ame mai opre, ame dikhas ame mai vuche. O chororo le chororesa, o barvalo le barvalesa. Ai ajes dar mange, ke e khangeri le manush dia mande konkurensia, kaste si mai but, kon kerdia mai but, ai chi mai te ljuvas yekhe kavereske. Svako anda amende dikhas ame o shero opre. Numa nai kado so sichardia ame o Kristo. Kamav te phenav tuke, aleluya, ke sas ek amperato opral pa sa le amperatsi, kai meklia pesko barvalimos le cheresko, kai thodia rigate peski korona e sunakuni, kai telilo, ai kerdilo ek manush sar tu ai me. Ai chi gelo te beshel ferdi le barvalensa, ferdi le godjavrensa, janes kai rakhes les? Ka manush o dukhado, ka manush o perado, ka manush kai mai nai les khanchi, kothe sas o rai, o amperato Kristo, janglia te del changa, janglia te peravel pe tele, janglia te kosel le pure le apostolonge. Kon sim me, kon san tu, te dikhas ame mai opre sar amaro rai o Kristo, ai te na te ljuvas sar kai telilo vo? Na boldas amare yakha pal manush kai trubul le Del, kai trubul le skepimos, kai trubul le jutimos. Rudji ma kade lo juvindo, te boldas palpale, te rodas palpale o chacho patreto la khangeriako, te ma juvas mai but po Kristo. O panchto manush kai sai rakhes ande l vremi le phare, le truno si, phenel e vorba le Devleski, manush kai blasfemil, blasfematoro. Phenav tuke so si kodia vorba. Ande vorba le Devleski arakhes dui fialuria blasfemo. O pervo si kai phenel o Kristo, ke kon godi dela duma kontra po Svinto Duho, kodaleske chi avela yertime lesko bezekh. Numa nai pa kado kai del duma akana o Paul. O Paul phenel te blasfemis, muk ma te phenav tuke so si kodia vorba. Te phenes anda ek buchi kai si lashi, te keres anda late nasul. Te phenes pa late nasul. Ek buchi kai si vorta, te phenes lake ke bangila. Ajes o manush o nasul phenas leske, dikhas leske lasho lo, ai o manush o lasho phenas leske ke nasul lo. Keras anda choro lasho, ai anda lasho nasul. Ajes ma nai azna te rudjis tu, ma nai mishto te jas ka khangeri, te trais ando chachimos le Devlesko, te les tu pala Del chachimasa. No, ajes sai keras so ame kamas, mishto sai keras vi le dui bucha, sai jas vi ande lumia, ai le manush thon penge partia, te aresen ai te keren le bucha la lumiake. Las ame sama te na akharas so si lasho nasul, ai so si nasul lasho. Aven mekas, mure phral, mure pheia, e vorba le Devleski kai si o chachimos, te putrel amare yakha, ai te das po gor so si vorta angla Del. Mai angle phenel e vorba ke le familii, le shave avena disobedient, rebel karing penge nyamuria. Ai ajes chaches arakhas familii kai si andel problemuria, andel chingara, andel kholia, arakhas familii kai chi mai dena ano gor penge shavensa. Ai ma nai e pacha andel khera. Janes che bahtali buchi si kana ek familia trail ando Del, ai trail le Devlesa? Eta e chachi pacha. Kamav te dav tusa duma, tu kai san dai tai dei, na mek che vast tele, na kovli anda zor, si tu ek Del baro juvindo, aleluya, kai lel e kholi anda ilo, kai lel o nekazo anda ilo, kai lel e vuritsenia anda ilo, aleluya. Ai vo si kai anel o kamimos, na terjo ta rudji anda che shave, mar tu pala che shave, mar tu anda chi familia, te train ando Kristo, te train ande prezensia le Devleski. Buti va arakharas le pastoron, le servitoron te rudjin amara familiake, mishto i keres, numa khonik chi rudjila mai mishto cha familiake sar tu. Aleluya. Ai getosarav tusa, phenel ke le manush avena nasul, avena kholiaricha, rodena mai but la lumia sar le Devles, but manush mekena o pachamos, mekena o kamimos. Ai phenel ke le manush avena barimatange. O verseto 5 getol kadala vorbasa ke le manush rodena te dichon, te sikaven ek appearance, aparensia, anda ek traio shukar, devlikano avrial, te ma jol mishto ka yakha le manushenge, numa chachimasa traio duhosko andral nai. Hai phenav tuke savo fialo manushi, Kado manuš arakhes leska khangeri, kado manuš vazdel le vast opre, rudžil pe, džilavel le džilja le Devleske, sikavel ek trajo devlikano avrial, numa kana avel ek problemo, kana avel ek situaciona karing leste, strazo mekel le vast tele, ma nai les pačamos, či mai rodel le khangerja, xoljavol, ta lake si ke varekon kerdja leske vareso, inkerel e xoli beršenca, či mai bistrel, či mai jertil. Kadala manuš akharel le Bibla kristianuria, numa kristianuria inker ando mas. O Galata 5:25 phenel: Ta lake si ke traizde pa Svinto Duho, ke sam neve arakhade, apo aven vi phira sar mangel o Svinto Duho. Dosta sas aparencia, appearance, aven traiz kadja sar mangel o Del, ai o Del kamel te avas pherdo anda Svinto Duho, ke kon phirel sar mangel o Duho le Devlesko, getol le masesa, le bučanca katar o flesh. Ašun so sikadja mange o Del. Sikadja mange ke le manuš si le sar ek maska. Ek mask. Maskara. Kodja maskara žanes savi si, žanes pa savi phenav tuke, ke les la svako de diminiaci, svako morning. Ai kana pušen tu le manuš sar san, how are you? Tu phenes mišto sim, I'm fine, I'm okay. Numa čo ilo rovel andral. Kodo mask kaj thos pe čo muj, pe či faca, ai sikaves ča familijake ke sa mišto, numa tu ma naštis, ma nai zor ane tute. Aparencia, appearance, kaj sikavel ke sa mišto, numa čačes nai. Ašun muro phral, muri phe, kodja maska adžes vužim dičhol, pala 10, 15, 20 berš, dičhol ke kodja maska preznisajli. Ma nai la kuloro, ma nai la farba, ai dičhol akana ke čo muj nai mišto, dičhol ke čo trajo brigome, ke nai tuke mišto, našti mai garaves ke trais ane depresiona, ano stres, ane xoli, dičhol vužim. 1 Samuel 16, verseto 7, phenel e vorba le Devleski: Me o Del či dikhav sar dikhen le manuš. Le manuš dikhen penge jakhenca avrial, numa me o Del dikhav andre ando ilo. Ai vo žanel so tu trubul tu, muro phral, muri phe. Na mai lašaro avrial, mek te lašarel o Del andral čo ilo, o phago dukhado, ke ferdi vo žanel te sastjarel jekh ilo dukhado ai perado. De čang angla Del, mang ke imos, ai bolde ka čo Del o žuvindo. Kamav te phenav tuke, khangerio, ke vi te sam ande l vremi le phare, ando cajto truno, haleluja! Inker sam ande vremia katar e grace, ande vremia ando cajto katar e mila, e gracia le Devleski. Anda kodo te si ke prižardan tu ane kača predika, mai si ame chance. Aven boldas ame porai o Kristo, aven mangas jertimos katar o Del o žuvindo, ai aven keras pača le Devlesa. Beš ando pačamos, beš ando volimos, vazde če jakha karing o čeri, ai na dara ke čo Del lo tusa, ai či mekel tu. Haleluja. O Del te svincol tumen savoren, ai pača le Devleski te avel pe tumende. Me tumaro phral o Lolja, servitoro anda khangeri anda Paris. Amen.